netum ka chini pen kar julong pen netum Jasemet ining ke oita dolo lapen ining kiduk setame dolo adepi meladak kar benglong arlo kedo rong krep hoan bak do positum chini lo penar julong lo la rong krep ho ke do la bangke giantius amoritum se do pulo la penar rong ta thepik pak pulo jitu niki British hot penil tu mangke thak te kang along le kar benglong district la bang solong le dang parlosi dak rong krep ho anso se arong nang jikim se la bang so di malong megla non giantius hills along jitu district council election pedopon lo halaso election along alang atum ladak anda nang parlosi labang so di malong alang tum kya wang penapot ladak election nang itur pen ajok la penda campaign nang ke claim pen ajok ni tum marjulong se ningduk se nang humri lo wang lo bon same ningduk me melam lo ni tum hadak an pele je fan ni tum bor ilo bon se me dak jirikindeng thana an nil tum panang khang chek lo pulo hadan ke dam long le hadan ke dam lop da ki sung doji posi nil tum pan nang than si tum hadan pe le si ladak jerikin deng an tum wang si labang so alo abangke meronda bangke nil tum samit te kang lo lasi nil tum hin pen ki pudam kang tum gala pohelo jenon ladak le tum karbiang long along le along karbiang long area long nang ke do jitu ni giantias atum labang so nang ke do penapot ni tum jasemet ning giduk cepek lang lo ning go cepek lang lo lape ni tumen ning dok de lapen ke dengun e alam pek lang lo lasi labang so non jeto dak election nang do tumpan prabjin be nang tumpan khang nang ji lapen jeto election a ron pe nang tum tak nang claim dak claim nong le det nang ji lake a ron re apun pe ate dak ni tuma dim binong karbiang long along le binong karbiang long arong side binong apot alang tum hadak election nang pedoji angke penji election nang iturji popangke netum hin pen kroin e polam si netum cepek langsi memorandum si dc apan netum pilo antela non Western Hills Meghalaya long election kaped inkorasi lotari inkorasi bon setame non puanta Meghalaya pen alang letum campaign ke bang tonang welang lapen penangan news along pen sitami cethang lo karbiang lo autonomous council pan lampali lo bon sitami non antalang litum nang kahumri awedan nang litum laso pata pilo puye laso bangen ding duk me alam lo ningoi me alam lo athebi ma alang tum ladak election amasi ki doye phan pavedet nang ye polo samile nang pe do det lo lasi autonomous council la phanda intum pu daming tuk labang chok chedet lo alang tum jong si labang so lam arjulong lo asonte alang tum labang so prabjin bendak action nang chi NC nang chi langsi nang chi dosi labang so election abang gadak pedolong le desi ladak pen pram judeng ya polo lasi la solong dan itu mar julong la pen chini si ni dum pini mo hejong lang dak karbiang long autonomous council CM lo Dr. Julian Long hangapan memorandum isi itu hadak men itu hadak pidam tekang lo semelang libang awedet penajok adak principal secretary si labang so memorandum dan nang deng nulo apena so memorandum along ta la son thosi tum tok lo jela man nono maring to nang ipu bangsin tum pudap la so non campaign nona maring to nang po dak postering anta dak pen ing sek pon lap nang po banner hewit ta deng sek lap nang po motha dak election campaign amasi karbeng long ke non benamasi dak ing ton kok nang po bangsi nil tum la so forum for hills autonomous movement ahin pen mangke so dak pen tum potekang lo la pen non maring to nang po polo dak law and order pen pudon ba kaprega forces pen pudon seta la dak election a process amasi karbeng long non la so adima bangke nang pedu long ledet nang po bangsi nil tum ahin pen pudak pen kerang alang di news fast pen stami nang litum panang humri lo nilitum ta nang litum panang cekolo nang litum ta prabjin pen ke wangsi nang litum aning duk olo nang cetek long lo nang litum ke aprang pen stami border visit dam olo pusi mo pen ta nang cethan lo asi pia pot border an nang pedam long le that what is the reason behind people lo osi tum le that border long stami nang pedam long le that pia pot lo nilitum ke thi ta me reng ta me mi thang along le a pharman ye chisong thip ji pusi ni tum ke so ar lo tum stami ong e that a phar a phai se stami ni tum nang chi dun lo asi dam long nang ji pot lo pam kreve ke chok che loti ho 10,434 square kilometer ke long le inchi sita pipe inchi hini ta pipe poalam bangke theory le ningji loti practical bangke alang li lake action and tip nangji non ke border pen kom se kom 25 kilometer alang litum nang lut atlo Meghalaya pen la silabang so buthang nang litum pise putikang po blalo lake litum che song nang po che fight nang po la pene elitum ka che fight mate ka che song along bangke a theory
kaning jepen a practical lang bang on the spot si lang dam si haladak chisong dudut chisong ham nang ji people na ilitum karbia khai pen ilitum inglong asudo an ke ilitum imithang a boundary along ke Meghalaya pen lapu jirikin deng nalitum non lapu reporters media tum kiwang ke lake nang choro pick an lo pipot nalitum hans tami ci humri tam long vek nanji lape nili tum ta ako puthot council pen setame kopia posi hala dak ci humri tam long le detma armed forces atum sitam pipo sila dakin nang hangdun rong ma di nitum ta right to speak, right to freedom of speech, right to expression, freedom of religion, freedom of politics, freedom of speech and expression ki ilitum ta article 19 pa nilitum ta chihumri dam long nanchi nilitum ma long li laki kunitum hadak chipu dam long tip danchi lasi lake chok chedalo ma jok sitamila dake we need to respect nitum political concept chini pame pensi litum haladaka uthot chisong dam thunai pusi Forum for Hill State Autonomous Movement ahin penstami kiduk kisung chipu pepensi nitum nang humri iglo lasi ilitum kaduk kawi sitami like we have to raise our voice of all those injustices done to us by the Meghalaya government sitami itum han injustice lo laki lasi labang itum ladak election nang kapido kela page chok chepiklo Karbi Anglong Autonomous Council pensitami action and serak nang popusi nilitum puthot aku rada phanstami pachinilo Karbi Anglong Autonomous Council phanta pachinilo disia ke happy hamren DC phanstami pachinilo nasi lapuhenlo ilitum akachi songa bangke until we reach our goal nitum che song thip na video a 3DC tum deputy commissioner pan memorandum isi tikanglo penke lamchak pilo alang itu prabjin alang itu papalepo alam tribang kisi kene additionment by sensitive issue pusi pudang kokpo non adak jonchai hills so election doji po alam itu chini dalam media kado itu long damlo lapen gitu la solam puta puta itu ke condemn pusi pudang kokpo athima laso area bangke umtang halo isi natural boundary umtang haro henlo lake 1951 survey of India lasosi well demarcated lo Assam pen Meghalaya pen West then Karbi Anglong non ta Karbi Anglong plum West Karbi Anglong India border le lo mangke la so mangke tum illegal la pe unconstitutional situ pudam lo la pen ke state government la pen tame la so patha mangke la soda pen deng ponang po la so area long ke la son non la son election ka pa doji along ka pe ka state pen da Karbi Anglong within the boundary of Assam ba Karbi Anglong la solong election apa do bangla ke chokchi pusi tu pudam lo la ke ben ke la solong ke election ma illegal pe unconstitutional situ pudam lo la bang ako ladak ilituma Karbi Anglong arlo nang dudun chot si vote ki dun chot kali sinan bang ladak pen si MSC pusi na alang litum candidate dak pen si cepati dun nang litum la bang sok tak pilo pupo le la bang ke choi ge de lo bang ke illegal proceeding tu la si pudam lo si chokchi de lo ke